paithakni joba getabo khub tangnai ang gereng azai froni simeno ang gereng sao sano rengya sia butua nang busreng nini ya phangya reng busuk jora thangba ani logi tongo pui hamjakma khairokma khalokma abose ang butua loborok ni busango sake tongo logi olai kuma ritawi nai khe ani hamjakma aro romanjaknai ani ham khaiklaijakma phekjanai mani bai hodani thom sokobor sagai tongma buri busani bai thak borom tumama tongthai sekjagai khagla bethoi mogol tei yorma orona bathakdi omoni baraya khonje kai samai khnadi ang age bo kurung tabo bo kurung ulo bo kurung ani hamjakma khairokma khalokma nini aroni gifrei naharei ani bo sungo taimai sa loklai renani omona ani langmani bai thakni jawa hambai